Elle s'appelait Lina, fille unique d'une riche famille connue pour son nom et ses apparences parfaites. Elle avait tout, la beauté, l'argent, l'avenir tracé. Mais derrière son regard fier, se cachait une fille lasse de vivre dans une cage dorée. Un jour d'été, sa voiture tomba en panne sur une route poussiéreuse, loin de la ville. C'est là qu'elle le rencontra, lui, le jeune homme qui allait bouleverser sa vie. Il s'appelait Prince Macklin. Un jeune homme noir, grand, calme, au regard profond et au sourire désarmant. Il travaillait dans une petite station de lavage, un endroit où la chaleur étouffait et l'eau coulait sans fin sur les carrosseries ternes. Ses mains étaient dures, mais ses gestes doux. Quand Lina sortit de la voiture, énervée, il s'approcha pour l'aider sans dire un mot. Elle le regarda avec cette fierté glaciale des gens habitués à être servis, mais quelque chose dans son regard la troubla. Ce n'était pas de la soumission, ni de la curiosité, c'était de la dignité. Les jours suivants, elle trouva toujours un prétexte pour repasser par là. Une tache sur la carrosserie, un bruit étrange dans le moteur, un simple détour. Et à chaque fois, Prince Macklin était là, la saluant d'un sourire discret. Petit à petit, les mots remplacèrent les silences. Elle apprit qu'il vivait seul, qu'il envoyait de l'argent à sa mère malade, qu'il rêvait d'ouvrir un atelier à son nom. Il lui parlait sans peur, sans flatterie. Avec lui, elle redevenait humaine, pas seulement la fille de Monsieur Karim. Mais cet amour était un crime dans leur monde. Quand sa famille découvrit leur relation, ce fut un scandale. Son père entra dans une colère noire. « Tu crois que ton nom peut se mêler à celui d'un laveur de voiture ?» hurla-t-il. Lina pleura, défendit Prince, mais rien ne changea. Son père fit renvoyer le jeune homme, le menaçant s'il osait revenir. Prince partit sans dire au revoir, le cœur lourd, refusant d'être la honte de celle qu'il aimait. Les années passèrent. Lina épousa un homme choisi pour elle, riche, froid, orgueilleux. Dans les soirées mondaines, elle souriait comme on porte un masque. Un soir, au détour d'un événement caritatif, elle entendit un nom prononcé au micro, « Monsieur Prince Macklin, fondateur de Macklin Motors ». Son cœur s'arrêta. Il entra dans la salle, vêtu d'un costume sombre, le regard plus mûr, plus sûr de lui. Tout le monde l'applaudissait, sans savoir qu'il avait autrefois lavé leur voiture. Leurs yeux se croisèrent. Le temps s'effaça. Après la cérémonie, elle alla le voir. « Tu as réussi ?» murmura-t-elle. Il la regarda longtemps, avec ce même calme d'autrefois. « J'ai tenu ma promesse », répondit-il doucement. « Je t'avais dit que je deviendrais quelqu'un. » Elle baissa les yeux, honteuse et émue. « Et moi, je t'ai perdu. » Un silence lourd s'installa. Il posa sa main sur son épaule, un geste simple sans reproche. « Tu ne m'as jamais vraiment perdu, Lina. Tu m'as juste laissé partir avant de savoir aimer librement. » Puis il s'éloigna, laissant derrière lui le parfum du souvenir et une douleur douce, éternelle. Cette nuit-là, Lina comprit que certains amours ne meurent jamais. Ils deviennent juste des fantômes qui veillent sur nos regrets.